Saluton, karaj! Mi ne havas multe da tempo por krei filmetojn lastatempe, sed mi volas daŭrigi havi novajn filmetojn en la kanalo, do mi havas etan demandan filmeton por vi. Mi kuriozas pri miaj spektantoj. Ĉu vi nun povas labori kiel vi kutime farus kiel antaŭ la pandemio? Mi lastatempe devis reiri al mia laboro, do mi kuriozas, en aliaj partoj de la mondo, ĉu vi ankaŭ revenas al viaj laborejoj. Do diru al mi en la komentoj, ĉu vi revenas al via laborejo? Kaj alie, mi kuriozas, kion vi faras, kiel vi sentas? Ĉu vi sentas, ke ĉi tiu jaro pasis tiom rapide aŭ malrapide? Ĉar mi apenaŭ povas kredi, ke en januaro la grandegajn fajrojn en Aŭstralio, tio okazis ĉi-jare, sed mi apenaŭ povas memori tion, sed ankaŭ ĉu tio vere okazis? Mia cerbo sentas sin nebula kaj, jes, plena je nuboj. Do, mi kuriozas pri kiel vi sentas pri ĉi jaro. Ĉu vi sentas, ke ĝi estis longa jaro, aŭ ĉu vi sentas, ke ĝi estas mallonga, aŭ plena, aŭ tute malplena, ĉar eble vi estis hejme la tutan tempon pro la pandemio, mi ne scias. Mi kuriozas pri kion vi sentas pri ĉi tiu jaro. Do diru al mi en la komentoj. Ĝis, karaj.